of my house. Back out of my house. Leave my house. Leave my house. Leave my house. I said, back out of my house. Back out of my house. I said, leave my house. Leave my house. See, let me warn you that in your life, if you ever try this again, I will kill you. So you have the mind, you have the guts to give me another man's child, abi? Landlord, landlord, what's going on here? Emeka, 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 can you believe that my wife, that I have been in my house for how many years, and is sleeping with other men? Ah, this is the DNA result. The DNA result is not correct. Is it? See, back out. Chai, my people, wonder shall never end. Hey, make una come see matter o, make una come see tori. Tori don jabrata for ground. My people, no be small thing. Make una shine una eye well well o, make una shine una eye well well. If you marry woman or you get girlfriend, you no trust that woman waka, make you put your eye for ground o, because make no come be like say last last, at the end of the day, make your matter no come be like this very guy so una dey see for here. My people, no be small thing dey happen. DNA go wrong. Anyway, my correct correct people, make I first throway salute for all of una first. Hello, my correct correct people. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. If today is your first time you are coming across Lizzy Gist TV channel, you are highly welcome. Thank you also very much for your love and support. For my new subscriber, thank you all. For my other returning subscribers, thank you all, and may God bless you. So my correct correct people, no be small thing dey happen. This very video wey una dey watch here, let's see dey o. Hey, hey. I know say every time different matter dey come this social media. So kind people, dem no go still pick sense. So it's high time to shine your eye very well. Yes, so it's high time to shine your eye very well. Just imagine after so many years o, wey this woman with this man, wey dem take marry, my people, last last, pikin no be the man own. Jesus Christ. But the kind mind wey some kind women dey get these days o, e too strong o, my people. E too strong. Just imagine you dey with man for house and you dey go dey meet another woman, another man for outside. Eh? You dey with man for house, you go dey do kurukere waka, my people. If marriage tire you, waka o, waka throw away, or if you no like man, no even marry am, not to talk of say you wan born for am. But this one so, my people, if to say e born for this man, e for good o. But e no born for this man. Who know whether this man wey dey talk for the background for here na give this woman belle? Because according to this man, if una listen to this very video well, una go see when this man dey talk for here say, "Abi na you give my woman this belle? Abi na you get this pikin? Because this pikin sef resemble you well well." Hey, hey, that's the landlord of the house o. My people, wahala, dem say e be like bicycle. Just imagine how can some kind women dey do all this kind thing. Make una no still forget say this men of a thing wey we dey talk about, dem no come from heaven. Haba, haba, it's too much now. How you go fit do this kind thing to man? Eh? How you go fit do this kind thing to man after so many years? This man just dey take care of pikin wey be say no be him own, pikin wey no be him blood, just dey take care of am for so many years. Ah, some women, the kind mind wey dem get o, no be small thing o, e too strong o. Make una run for those kind women. Make una dey run for those kind women. Women wey be say dem fit keep something for their heart, come rain come sun, dem no go open up or give anybody say this pikin no be her husband na get am. Just imagine this man just dey cry, just dey, you know, just dey, he must vex, eh? He must vex and make e no continue this kind relationship, because last last, this woman go carry another belle come for outside, come give this man for house again. Yes, so before nko, he go carry another pikin come still give this man, because last last go talk say the first one happen that day, the man no do anything. But e dey very so sad, e dey very so painful. After so many years, when you don train pikin come up, and you know, last last dem come tell you say no be your pikin, no be your biological pikin, all those kind things. Hey, person fit kpai person o. Hey, person fit kpai person, like some men fit kpai person o. All those kind things, dem no get joy for all those kind things, and e no good. E no good at all. Women, abeg, make una dey carry una kpekus for one place. Once you don dey husband house, carry your kpekus clothes put for one place. If you no wan marry the man again, comot, is better. Comot, eh? Just go dey do your own, dey go. It's better you dey husband house, you dey waka krukere waka. E no good at all. When you come carry belle come for outside, come give the one wey dey house, how you wan take know who get belle? When you dey, your husband dey house, your another one dey outside, how you wan take know who get belle? Eh? If your husband gbola no dey reach you well, e no dey reach you the way you like am, you no come like am again, just leave am. Leave am. Make you go find the one wey go come hook for your throat. Yes, make go find the one wey go come hook for your throat, because it's high time some women, make dem stop all this kind character wey dem dey do to men. E no really good at all, because as mama born dem, na so mama still born you, all those kind things. No forget say one day, one day, you yourself, you come get boy pikin, you come get woman pikin. So na 50-50, na vibe by side. So no, na be the something. Anyway, my people, wetin una still think about this whole video? Make una still leave una comment below the comment section, because the thing, e dey vex me, and the thing, I just, the way e dey vex this man. Well, I just pray make God just console this man, because the man, e no dey easy at all, at all. E no dey easy. Anyway, I go see una again for my next video. Make una drop una comment, una opinion below the comment section. Make una help me like and share this video. Subscribe to this YouTube channel. Turn on the bell notification icon so that whenever I bring a new video, you'll be the first person to be notified by YouTube. I go see una again for my next video. Bye, guys. Bye. Get out of my house! Back out of my house! Leave my house! Leave my house! Leave my house! Back out of my house! Back out of my house! I said leave my house! Leave my house! See, see, let me warn you, let me warn you now. In your life, if you ever try this again, I will kill you. So you have the mind, you have the guts to give me another man's child, abi? Landlord, landlord, what's going on here? Emeka, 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 can you believe that my wife, that I've been in my house for how many years, has been sleeping with other men? Ah, this is the DNA result. The DNA result is not correct. Is it? See, pack out of my house. I said leave my house now. Landlord, I think we should settle this matter in a better way. Back out of my house. Back out of my house. Landlord, please, just calm down. Just calm down. You can calm down for now. She's your wife. Let me can sort these things out. Okay, why are the DNA results not saying that this child is my own? But sometimes you know that these results are scam. Yes, I think it's from the Listen to me, listen to me. Landlord, landlord. Pack your things and leave my house. The other tenants are watching. Yes, please. They should watch. They should watch. Who knows if they have been sleeping with my wife? They should watch. Landlord, landlord, you know that cannot be happening. I am warning you now. I don't want to get angry more than this. I don't want to get mad at this. Okay. Landlord. Landlord, please just. Emeka, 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 Emeka. I don't want to get mad. Emeka, I don't want to get mad. Emeka, can you imagine? After 6 years of childlessness, I finally got this girl, and at the end of the day, I'm discovering that this girl is not my child. Madam. Okay, okay, okay. Wetin oga dey talk na true. See, see, pack your things and leave my house. Just go and meet the man that gave you the child. Listen, landlord. Landlord, please. Listen, listen, Emeka, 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 Emeka. Do not let me begin to think that you are the one that was sleeping with my wife. Ah, landlord. Yes, because I don't know why this baby is looking like you. I don't like it. I don't like it. Landlord, landlord, that cannot be possible. Emeka, okay. Emeka. Oh, okay, it was a mistake. It was a mistake. Are you hearing? Madam. Are you hearing? I said, book no dey lie. Book no dey lie. Book do not lie. Book do not lie. It was a mistake, abi. You think I will not find out? You think I will not find out, abi? You think I will not find out? Okay. You think I will not find out? The man does not know that. He does not know that it's not his child. It's your child. Oh, oh. So you think I will not find out one day that this girl is not? No wonder. No wonder. Anytime she call me daddy, daddy, my body no dey sweet me. I will not be happy. Because I need to understand that this daddy is not coming from the innermost part of her life. Please now, please, my husband, see, we can settle this thing. See, listen to me. Let others know. I will not settle anything with you. Emeka, Emeka, Madam, I don't know what to do. After all I have done for you. Emeka, please, please. After all I have done for you. Landlord, calm down. You had to sleep with another man to bring a child in my house. Oh, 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 oh. Landlord, calm down. Oh, women. What did I do to deserve this? Please, I beg you, I beg you, please. I was the one that even sent you to school. I paid your school fee, made sure that you were a graduate, and you did this to me. God will punish you. Please, please, please. God will punish you.